Hello Mising régam, kumrígsutung appíng kolopé ngok video sopé. So guys, supak ngolu gídak bojar pé, oying rékol gídak. Séko ngok ajon dé, nolu émpé kabík dupé ngok ajon dé, émpé kala kindung, bonda kon tele video bona. Aru ngoni kanna gíl gídak pona oying rékolo. Odo kingko nolum sin ajoko kabo émna video dém bonai dubo na, aru appíng video dém skip mapé kabilang. Séko ngoluk Jonai sok train station, Murkongselek émna lamadak, kindung ei appíngé. Supak ngolu hok train roi roi sok tulupé sida sida pé gísai bona. Aru kele katok army gari kídí dé line line pé dung, odokké ikdo ém bojarung ko mata kapai nasong kinma bona té ngo mane silong kadung émpila soritung, nolum sanso émpila dekhai bidu bona. Aru sé supak ngoni kanna bojar gípítu bong, gípíng gela aku pak sé Trinali mokosama jo kalík podu bona. Sokké Pasighat topé train luye botu émpila hokké mogo dubom sé émpila ngoni kanna ajo kabal lík du bona gígote langola. Lodémé dugi dukpala dudam dagam sin séké rasukké kangkíma lai ngoni kanna gímantela odokké kangkol gídu bona, kadu bona, aru nolum sin kabo du bona, appíng émpila katoka lédípé sin émpé kabi ye mokíndak pisot do, émdak min supak nolum ajoko dekhai bidu bona. Dém mokukulo odokké gídungkubo supak kato sé ongorel ongom lala dung émpila ajoko nolum dekhai bidu bona ko silok video sé sogolo paboi. Kapé kato ji appíng like, comment, share bila.